Mobisa was coordinating with you. Omogaka omuya is in the States. You have done a wonderful job, mworokirie abanto baito buna omwana oyo oito ase aruete amasikani naro. Tari boigo? Mbuya mono omosike Nyaribo ase ogocha iga iga buna egavana yaito. Gwaikaransire aria rituko rigima bwana, mbuya mono sana. Naende gwakora igo botambe. Gose bana gaki, nero ntori gogochekia omanyete ere nesiko ya Hulda. Nonye rero tindi gokwana bobe ingotiga rero torakore omoyega o Hulda. Tari boigo? Nainwe momwakere chinkobi, tari boigo? Mbuya mono sana Mheshimiwa our governor for being here and for gracing this occasion and for the support that you gave. We also want to thank our member of parliament who has just left here. Actually, I talked to him in Mombasa, nikamwambia goika chiche iga iga tocha goshirikiana kworokia omwana oyo ng'e constituency yaye nero yabiarire omwana bw'engencho ase ense eye. Tari boigo? So we want to thank Engoko for the good work he's doing and we will support him while he's our member of parliament. Now, Tintagete koba omotambe, ntagete koirana eminda. Mbuya mono sana our MCA for the coordination that you have done to make this occasion a great occasion. Thank you so much. God bless you with all the, your colleagues. Takumalizia nikiongea juu ya principal wa hii shule mosikonyarire yore ne chairman esukuru eye I don't know whether you know that this school called Nyambaria na inche nanyemeretie national school ekero narenge omochumbe momanyete boigo esukuru eye kori abana mia saba naende bonsi baeta gochia university ere amang'ana ogokumia Inche nanyemegetie koba enational school, naki bagote na omosacha anyambate. Nyaribwanja gokora ng'a namang'ana ande, tari mang'ana ande. So, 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 eh, esukuru eye omweshimiwa Nyaribo Esukuru eye yaito ya Nyambane in 2022 Nyambane ere yange number one Kenya engima, Kenya engima nere yatang'anete Kenya engima. Inche ntacha gosaba omweshimiwa Nyaribo koranche kore gavana rende bono aye obwate yosi ecounty.